sont libres. Le sage n'a pas honte d'apprendre d'autrui, ni de reconnaître son erreur. Regarde les arbres. C'est en épousant les mouvements de la tempête qu'ils conservent leur plus tendre amour. Dès qu'ils se cadrent contre le vent, les voilà emportés avec leurs racines. En marchant, je ne pensais qu'à tourner les talons
κάτω από το βαθύ, σκομμένο κύμα και την υπέρτατη θεά τη γη την άφθαρτη, σκάβει μέρα τη μέρα φιλοσέρνοντας τα λέπια. Ο ένας τον άλλον πήταξε λαλιά, σκέψη, σκέψη, σαν το πνεύμα των ανέμων, την όρεξη να ζει σε πολιτείες, πώς να γλιτώνει το χαλάζι μες στα γιάζι,